Wedi lleoli ymlaen y tŷ, sef y Gofeb Ryfel, a ddadarchuddiwyd ar y 14 o Ragfyr 1924. Cysegrwyd y senetaff i'r rhain a fi'n ymladd ac a fi farw o ardal Tredegar yn y Ryfel Byd cyntaf. Collodd dros 300 o ddynion eu bywydau, a gafodd effaith ddinistriol ar gymuned o faint Tredegar. Yn anffodus, credau llawer mai dim ond ychydig o fusoedd y byddai'r Ryfel yn para, a fe'i welsant fel cyfle i ddianc rhag un donedd a impiad caled y waith yn y pyllau glo. Gwnaeth dros 4,000 o ddynion o Tredegar y daith hon. Gwyddom bellach na chafodd y Ryfel ei gwblhau o fewn misoedd, a gwelodd cymunedau ledled y wlad nifer fawr o gyllidion tragig. Yn dilyn yr ail Ryfel Byd, ail gysegrwyd y Gofeb i gynnwys y rheini a gollodd eu bywydau yn ymladd yr uchel ar draws y byd. Ym 1944, ymladdodd 6ed Bataliwn Cyffinwyr Ne Cymru ymgyrch ffyrnig yn Burma ar benryn Arakan. Roedd llawer o'r dynion a ymladdodd ac a gollodd eu bywydau yn hanu o Tredegar, gan arwain at un safle brwydro yno'n cael ei alw'n Tredegar Hill. Heddiw, gallwch weld enwau'r holl ddynion a gollodd eu bywydau wedi cerfio i mewn i'r Gofeb yma.